Madame la marquise du Châtelet. Plein de beauté et de défauts, le vieil Homère a mon estime. Il est, comme tous ces héros, babillard, outré, mais sublime. Virgile orne mieux la raison. Plus d'art, autant d'harmonie. Mais il s'épuise avec Didon et rate à la fin Lavinie. De faux brillants, trop de magie, mettre le tasse un cran plus bas. Mais que ne tolère-t-on pas pour Armide et pour Herminie? Milton, plus sublime que tous, a des beautés moins agréables. Il semble chanter pour les fous, pour les anges et pour les diables. Après Milton, après le Tasse, parler de moi serait trop fort, et j'attendrai que je sois mort pour apprendre quelle est ma place. Vous en qui tant d'esprit abonde, tant de grâce et tant de douceur, si ma place est dans votre cœur, elle est la première du monde. À Monsieur de Forcalquier. Vous, philosophe? Ah, quel projet! N'est-ce pas assez d'être aimable? Aurez-vous bien l'air, en effet, d'un vieux raisonneur vénérable? D'inutiles réflexions compose la philosophie. Et que deviendra votre vie si vous n'avez des passions? C'est un pénible et vain ouvrage que de vouloir les modérer. Les sentir et les inspirer est à jamais votre partage. L'esprit, l'imagination, les grâces, la plaisanterie, l'amour du vrai, le goût du bon. Voilà votre philosophie. Si quelque secte a le mérite de fixer votre esprit divin, c'est l'école de Démocrite qui se moquait du genre humain. À Monsieur de Forcalquier, au nom de Madame la marquise du Châtelet, à qui il avait envoyé une pagode chinoise. Ce gros chinois en tout diffère du français qui me l'a donné. Son ventre en tonne est façonné et votre taille est bien légère. Il a l'air de s'extasier en admirant notre hémisphère. Vous aimez à vous égayer, pour le moins sur la race entière, que Dieu s'avisa d'y créer. Le cou penché, clignant les yeux, il rit aux anges d'un sourire. Vous avez de l'esprit comme eux, je le crois, et je l'entends dire. Peut-être, en vous parlant ainsi, si vous donnez trop de louanges, mais il se pourrait bien aussi que je fais trop d'honneur aux anges. Monseigneur le prince de Conti, pour un neveu du père Sanado, jésuite. Votre âme, à la vertu docile, eut de moi plus d'une leçon. Je fus autrefois le chiron qui guidait cet aimable Achille. Mon pauvre neveu Sanado, connu de vous dans votre enfance, n'a
pour ressource que mon nom, vos bontés et son espérance. À vos pieds, je voudrais bien fort le mener pour vous rendre hommage, mais j'ai le malheur d'être mort, ce qui s'oppose à mon voyage. Votre cœur n'est point endurci, et sur vous mon espoir se fonde. Je ne peux rien dans l'autre monde. Vous pouvez tout dans celui-ci. Je pourrais me faire un mérite de voir pour vous bien prier Dieu. Ma jeune prince aime fort peu les orémus d'un vieux jésuite. Je ne sais d'où dater ma lettre. Si par vous mes vœux sont reçus, en paradis vous m'allez mettre, mais en enfer par un refus. Non, mon neveu seul misérable est seul à souffrir condamné. Car qui n'a rien se donne au diable, empêcher qu'il ne soit damné. Au président Hainaut, en lui envoyant le manuscrit de mes rapports. Lorsqu'à la ville un solitaire envoie des fruits nouveaux, honneur de ses jardins, nés sous ses yeux et plantés de ses mains, il les croit bons et prétend qu'on le croit. Quand par le don de son portrait flatté, la jeune amante à ses lois vous engage, elle ressemble à la divinité qui veut vous faire adorer son image. Quand un auteur de son œuvre entêtée modestement vous en fait une offrande, qui veut de vous sa fausse humilité, c'est de l'encens que son orgueil demande. Là, je suis loin de tant de vanité. À tous ces traits gardés de reconnaître ce qui par moi vous sera présenté. C'est un tribut, et je l'offre à mon maître. Au roi de Prusse, sur Monsieur Oni, marchand de vin. Le voilà, ce Monsieur Oni, que Bacchus a comblé de gloire. Il prétend qu'il sera Oni, s'il ne peut vous donner à boire. Il garde un mépris souverain pour Phébus et pour sa fontaine. Il dit qu'un verre de son vin vaut le Permès et l'Hippocrène. Je crois que quelques rois jaloux et quelques princes de l'Empire, pour essayer de vous séduire, ont député Oni vers vous. Comme on leur dit que la sagesse a grand soin de vous éclairer, ils ont voulu vous enivrer pour vous réduire à leur espèce. Cher Oni, cette trahison est un bien faible stratagème. Jamais Bacchus et l'amour même ne pourront rien sur sa raison. Le dieu des amours et le vôtre, Oni, sont les dieux du plaisir. Tous deux sont faits pour le servir, mais ils ne servent ni l'un ni l'autre. Sans doute Bacchus et l'amour ne sont point ennemis du sage. Il les reçoit sur son passage, sans leur permettre un long séjour. Au roi de Prusse, adieu, grand homme, adieu, coquette, esprit sublime et séducteur.
fait pour l'éclat, pour la grandeur, pour les muses, pour la retraite. Adieu, vainqueur ou protecteur du reste de la Germanie, des moitres chétifs raisonneurs et de la noble poésie. Adieu, trente âmes dans un corps que les dieux comblèrent de grâce, qui réunissaient les trésors qu'on voit divisés au Parnasse. Adieu, vous dont l'auguste main, toujours au travail occupé, tient, pour l'honneur du genre humain, la plume, la lyre et l'épée. Vous qui prenez tous les chemins de la gloire la plus durable, avec nous autres si traitables, si grands avec les souverains. Vous qui n'avez point de faiblesse, pas même celle de blâmer ceux qu'on voit un peu trop aimer, ou leurs erreurs ou leurs maîtresses. Adieu. Puis-je me consoler par votre amitié noble et pure? Le roi me fait un peu trembler, mais le grand homme me rassure. À Madame du Châtelet, si vous voulez que j'aime encore, rendez-moi l'âge des amours. Au crépuscule de mes jours, rejoignez, s'il se peut, l'aurore. Les beaux lieux où le dieu du vin, avec l'amour tient son empire, le temps qui me prend par la main, m'avertit que je me retire. Son inflexible rigueur tirons au moins quelque avantage. Qui n'a pas l'esprit de son âge a tout le malheur. Laissons à la belle jeunesse ses folâtres emportements. Nous ne vivons que 2 moments, qu'il en soit un par la sagesse. Quoi, pour toujours vous me fuyez? Tendresse, illusion, folie, don du ciel qui me consoliez des amertumes de la vie. On meurt 2 fois, je le vois bien. Cessez d'aimer et d'être aimable, c'est une mort insupportable. Cessez de vivre, ce n'est rien. Ainsi je déplorais la perte des erreurs de mes premiers ans, et mon âme, au désir ouvert, regrettait ses égarements. Du ciel alors daignant descendre, l'amitié vint à mon secours. Elle était peut-être aussi tendre, mais moins vive que les amours. Touché de sa beauté nouvelle et de sa lumière éclairée, je la suivis, mais je pleurais de ne pouvoir plus suivre qu'elle. Démosthène au conseil, et Pindare au Parnasse, l'auguste vérité marche devant tes pas. Tirté a dans ton sein répandu son audace, et tu tiens sa trompette, organe des combats. Je n'ai pu t'imiter, mais j'aime ton courage. Né pour la liberté, tu penses en héros. Mais qui naquit sujet ne doit penser qu'en sage, et vivre obscurément s'il veut vivre en repos. Notre esprit est conforme aux lieux qui l'ont vu naître. À Rome, on est esclave, à Londres, citoyen. La grandeur d'un batave est de vivre sans maître. Et mon premier devoir est de servir le mien.
Frédéric, roi de Prusse, pour en obtenir la grâce d'un Français détenu depuis longtemps dans les prisons de Spandau. Génie universel, âme sensible et ferme, grand homme, il est sous vous de malheureux mortels. Mais quant à ses vertus, on n'a point mis de terme, on en met au tourment des plus grands criminels. Depuis 20 ans entiers faut-il qu'on abandonne un étranger mourant au poids affreux des fers. Pluton punit au jour, mais Jupiter pardonne. N'imiterez-vous plus que le dieu des enfers? Voyez autour de vous les prières tremblantes, filles du repentir, maîtresse des grands cœurs, s'étonner d'arroser de larmes impuissantes la généreuse main qui sécha tant de pleurs. Ah, pourquoi m'étaler avec magnificence ce spectacle brillant au triomphe Titus? Pour embellir la fête, égaler sa clémence, et l'imiter en tout. Vous ne le vantez plus. À Madame la Marquise de Pompadour. Il sait aimer, il sait combattre. Il envoie en ce beau séjour un brevet digne d'Henri IV, signé Louis, Mars et l'amour. Mais les ennemis ont leur tour, et sa valeur et sa prudence donnent à Gand le même jour un brevet de ville de France. Ces deux brevets si bienvenus vivront tous deux dans la mémoire. Chez lui, les autels de Vénus sont dans le temple de la gloire. Stances irrégulières. À son Altesse royale la princesse de Suède, Ulrique de Prusse, sœur de Frédéric le Grand. Souvent la plus belle princesse languit dans l'âge du bonheur, l'étiquette de la grandeur, quand rien n'occupe et n'intéresse, laisse un vide affreux dans le cœur. Souvent même un grand roi s'étonne, entouré de sujets soumis, que tout l'éclat de sa couronne jamais en secret ne lui donne ce bonheur qu'elle avait promis. On croirait que le jeu console, mais l'ennui vient à pas compter, à la table d'un cavagnol, s'asseoir entre des majestés. On fait tristement grande chère, sans dire et sans écouter rien, tandis que les bêtés vulgaires vous assiègent, vous considèrent et croient voir le souverain bien. Le lendemain, quand l'hémisphère est brûlé des feux du soleil, on s'arrache au bras du sommeil, sans savoir ce que l'on va faire. De soi-même peu satisfait, on veut du monde, et l'embarrasse, le plaisir fuit. Le jour se passe, sans savoir ce que l'on a fait. Ô temps, ô perte irréparable, quel est l'instant où nous vivons? Quoi? La vie est si peu durable, et les jours paraissent si longs. Princesse au-dessus de votre âge, de du court auguste ornement, vous employez inutilement ce temps qui si rapidement trompe la jeunesse volage. Vous cultivez l'esprit charmant que vous a donné la nature. La réflexion, la lecture en font le solide aliment, le bon usage et la parure. S'occuper, c'est savoir jouir. L'oisiveté pèse et tourmente.
L'âme est un feu qu'il faut nourrir, et qui s'éteint s'il ne s'augmente. À Madame du Bocage, Milton, dont vous suivez les traces, vous prête ces transports divins. Ève est la mère des humains, et vous êtes celle des grâces. Comment n'eût-elle pas séduit la raison la plus indomptable? Vous lui donnez tout votre esprit. Adam était bien pardonnable. Ève le rendit criminel, et vous méritez des louanges. Ève séduisait un mortel, et vous auriez séduit les anges. Sa faute a perdu l'univers. Il ne doit plus nous déplaire, et son erreur nous devient chère dès que nous lui devons vos vers. Ève, par sa coquetterie, nous a fermé le paradis. L'amour, les grâces, le génie, nous l'ont rouvert par vos écrits. Sur le Louvre, monument imparfait de ce siècle ventu, qui sur tous les beaux-arts a fondé sa mémoire, vous verrai-je toujours, en attestant sa gloire, faire un juste reproche à sa postérité? Faut-il que l'on s'indigne alors qu'on vous admire, et que les nations qui veulent nous braver, fiers de nos défauts, soient en droit de nous dire que nous commençons tout pour ne rien achever? Mais, ô nouvel affront, quelle coupable audace vient encore avilir ce chef-d'œuvre divin? Quel sujet entreprend d'occuper une place faite pour admirer les traits du souverain? Louvre, palais pompeux dont la France s'honore, sois digne de Louis, ton maître et ton appui. Sors de l'état honteux où l'univers t'abhorre, et dans tout ton éclat montre-toi comme lui. Impromptu, faire un souper dans une cour d'Allemagne. Il faut penser, sans quoi l'homme devient, malgré son âme, un vrai cheval de somme. Il faut aimer, c'est ce qui nous soutient. Sans rien aimer, il est triste d'être homme. Il faut avoir de société, de gens savants, instruits sans suffisance, et de plaisirs grande variété, sans quoi les jours sont plus longs qu'on ne pense. Il faut avoir un ami qu'en tout temps, pour son bonheur, on écoute, on consulte, qui puisse rendre à notre âme en tumulte les mots moins vifs et les plaisirs plus grands. Il faut, le soir, un souper délectable, où l'on soit libre, où l'on goûte à propos les mets exquis, les bons vins, les bons mots. Et sans être ivre, il faut sortir de table. Il faut, la nuit, tenir entre deux draps le tendre objet que votre cœur adore, le caresser, s'endormir dans ses bras, et le matin recommencer encore. Mes chers amis, avouez que voilà de quoi passer une assez douce vie. Or, dès l'instant que j'aimais ma Sylvie, sans trop chercher, j'ai trouvé tout cela.
roi de Prusse, la mère de la mort, la vieillesse pesante, a de son bras d'air incourbé mon faible corps, et des mots qu'elle entraîne une suite effrayante de mon âme immortelle attaque les ressorts. Je brave tes assauts, redoutable vieillesse. Je vis auprès d'un sage, et je ne te crains pas. Il te prêtera plus d'appât que le plaisir trompeur n'en donne à la jeunesse. Coulez, mes derniers jours, sans trouble, sans terreur, coulez près d'un héros dont le mâle génie me fait goûter en paix le songe de la vie et dépouille la mort de ce qu'elle a d'horreur. Ma raison, qui l'éclaire, en est plus intrépide, mes pas par lui guidés en sont plus affermis. Immortel que Pallas couvre de son égide, ne crains point les dieux ennemis. Ô philosophe roi, que ma carrière est belle. J'irai de sans souci par des chemins de fleurs, aux Champs-Élyséens parler à Marc Aurèle, du plus grand de ses successeurs. À Salluste jaloux, je lirai votre histoire, à Lycurge, vos lois, à Virgile, vos vers. J'étonnerai les morts, ils ne pourront me croire, nul d'eux n'a rassemblé tant de talents divers. Mais, lorsque j'aurai vu les ombres immortelles, n'allez pas, après moi, confirmer mes récits. Vivez, rendez heureux ceux qui vous sont soumis, et n'allez que fort tard auprès de vos modèles. Au roi de Prusse, par le cerveau le souverain des dieux, selon ma Bible, accoucha d'une fille. Vos 6 jumeaux me sont plus précieux, j'adorerai cette auguste famille. On vous connaît à leur force, à leurs traits, à leur beauté, à leur noble harmonie. Les élever, cultiver leur génie, qui le pourra? Celui qui les a faits. Ils sont tous nés pour instruire et pour plaire. Ces 6 enfants sont frères des 9 sœurs. Ils nous diront, comme chez nos docteurs, le Fils est Dieu. Nous l'égalons au Père. Au roi de Prusse, jadis l'amant de Madeleine changea l'eau claire en mauvais vin. Vos eaux, par un art plus divin, deviennent les eaux d'Hippocrène. J'en devrais boire un verre ou deux, car certaine humeur scorbutique, qui n'est point du tout poétique, rend mon esprit très langoureux. Roi, philosophe, auteur fameux, grand homme, et surtout homme aimable, buvez, soyez toujours heureux, et je serai moins misérable. Au roi de Prusse, roi des beaux vers et des guerriers, n'allez point à bride abattue. Je crains qu'Apollon ne vous tue en vous couronnant de laurier. Que votre Pégase s'arrête. Souffrez de moi la vérité. Votre estomac débilité n'est pas digne de votre tête. Les rois sont hommes comme nous. L'homme machine est bien fragile. Grand roi,
l'estomac est pour vous ce qu'est le talon pour Achille. Hélas, chaque homme a son défaut. J'en ai beaucoup, et je vous jure que je combats comme il le faut pour dompter en moi la nature. Jusqu'ici j'ai mal profité. Que le ciel à qui je m'adresse vous rende enfin votre santé et m'accorde votre sagesse. Au roi de Prusse, vainqueur des préjugés, vainqueur dans les combats, enfant de Marc Aurèle et rival de Lucrèce, quel étonnant génie a conduit tous vos pas, du fait de la gloire au sein de la sagesse. C'est de vous que j'apprends à maîtriser le sort. Par vos grandes leçons ma raison raffermit, et de mes derniers jours les beaux jours de ma vie, et brave, ainsi que vous, les horreurs de la mort. Dieu juste, s'il en est. Quoi, cette âme si belle n'est-il qu'un composé de vos 4 éléments? L'esprit de ce grand homme est-il une étincelle qui s'évapore avec l'essence? Rentrez, esprit commun, dans la nuit éternelle. Périssez tout entier, soyez anéantis. Âme de Frédéric, vous êtes immortel, ainsi que ses vertus, sa gloire et ses écrits. Ô roi de Prusse, du bas de votre beau vallon, qui devient un bel hôpital, je renvoie à Mars Apollon, ses beaux vers en original. Vous êtes le dieu des licons, le dieu de la société, et je vous dis pour raison, soyez le dieu de la santé. Au roi de Prusse, qui l'avait invité à dîner. À votre table divine, en vain je suis appelé, quand chez moi l'homme machine de tourments est accablé. Que votre philosophie, que votre esprit courageux m'inspire et me fortifie dans ces combats douloureux. Que vos lumières brillantes m'éclairent malgré mes maux, comme ces lampes ardentes qui brûlaient dans les tombeaux. Ici, sous les yeux d'un sage, que je vive sagement, que je souffre avec courage, que je meure en vous aimant. À Madame Denis. L'art n'y fait rien. Les beaux noms, les beaux lieux, très rarement nous donnent le bien-être. Est-on heureux, hélas? Pour le paraître, il suffit-il d'en imposer aux yeux? J'ai vu jadis la baisse de la joie, malgré ce titre, à la douleur en proie. Dans son souci, certains rois renommés fut de soucis quelquefois consumés. Il n'en est pas ainsi de mes retraites. Loin des chagrins, loin de l'ambition,
Mes plaisirs, elles portent le nom. Vous le savez, car c'est vous qui les faites. Les torts. Non, je n'ai point tort d'oser dire ce que pensent les gens de bien. Et le sage qui ne craint rien a le beau droit de tout écrire. J'ai 40 ans, bravé l'Empire, et l'âge tyran des esprits, et dans votre petit pays, j'aurais grand tort de me dédire. Je sais que souvent le malin a caché sa queue et sa griffe sous la tiare d'un pontife et sous le manteau d'un calvin. Je n'ai point tort quand je déteste ces assassins religieux, employant le fer et les feux pour servir le Père céleste. Ouais, jusqu'au dernier de mes jours, mon âme sera fière et tendre. J'oserai gémir sur la cendre des cervelles et des dubois. Cette horrible frénésie, à la fin le temps est passé. Le fanatisme est terrassé, mais il reste l'hypocrisie. Farceurs à manteaux étriqués, mauvaise musique d'église, mauvais vers et sermons croqués. Ai-je tort si je vous méprise? À monsieur le chevalier de Boufflers, qui lui avait envoyé une pièce de vers intitulée « Le cœur ». Certaines dames honnêtes et savantes et profondes, ayant lu le traité du cœur, disaient en se pâmant que j'aime cet auteur. Ah, je vois bien qu'il a le plus grand cœur du monde. Mon heureux printemps, j'ai vu passer la fleur. Le cœur pourtant me parle encore. Du nom de petit cœur, quand mon amant m'honore, je sens qu'il me fait trop d'honneur. Hélas, faibles humains, quels destins sont les nôtres, qu'on a mal placé les grandeurs, qu'on serait heureux si les cœurs étaient faits les uns pour les autres. Illustres chevaliers, vous chantez vos combats, vos victoires et votre empire. Et dans vos vers heureux, comme vous plein d'appât, c'est votre cœur qui vous inspire. Quand Lisette vous dit « Rodrigue, as-tu du cœur ?» Sur l'heure, elle l'éprouve et dit avec franchise: il eut encore plus de valeur quand il était homme d'église. Monsieur Deodati de Tovasi, étalez-moi votre abondance, votre origine et vos honneurs. Il ne sied pas aux grands seigneurs de se vanter de leur naissance. L'Italie instruisit la France, mais par un reproche indiscret, nous serions forcés à regret à manquer de reconnaissance. Dès longtemps sortis de l'enfance, nous avons quitté les genoux d'une nourrice en décadence, dont le lait n'est plus fait pour nous. Nous pourrions devenir jaloux
quand vous parlez notre langage, puisqu'il est embelli par vous, cessez donc de lui faire outrage. L'égalité contente un sage. Terminons ici le procès. Quand on est égal aux Français, ce n'est pas un mauvais partage. Mon amour-propre est vivement flatté de votre écrit. Mon goût l'est davantage. On n'a jamais, par un plus doux langage, avec plus d'art blessé la vérité. Pour Gabrielle, en son apoplexie, d'autres diront qu'elle parle longtemps. Mais ses discours sont si vrais, si touchants. Elle aime tant qu'on la croirait guérie. Tout lecteur sage avec plaisir verra qu'en expirant la belle Gabrielle, ne pense point que Dieu la donnera pour aimer trop un amant digne d'elle. Avoir du goût pour le roi très chrétien, cette œuvre pie, on n'y peut rien reprendre. Le paradis est fait pour un cœur tendre, et les damnés sont ceux qui n'aiment rien. À l'impératrice de Russe, Catherine II. Fuyez, vizir, Bacha, Spahi et Janissaire. Si le nonce du pape, allié du mufti, s'est damné en armant vos troupes sanguinaires, Catherine a vaincu. Le nonce est converti. Il doit l'être du moins. Il doit sans doute apprendre à ne plus réunir la mitre et le turban. Malheureux Polonais, le fer de l'Ottoman mettez donc par vos mains la République en cendres. De vos vrais intérêts devenez plus jaloux. Rome et Constantinople ont été trop fatales. Il est temps de finir ces horribles scandales. Vous serez désormais fortunés malgré vous. Bientôt, de Galitzin, la vigilante audace, ira dans son sérail éveiller Mustapha, mollement assoupi sur son large sofa, au lieu même où naquit le fier dieu de la Thrace. Ô Minerve du Nord, ô toi, sœur d'Apollon, tu vengeras la Grèce en chassant ses infâmes, ses ennemis des arts et ses geôliers des femmes. Je pars. Je vais t'attendre au champ de Marathon. Madame la duchesse de Choiseul. Madame, un héros destructeur, s'il est grand, n'est qu'un grand coupable. J'aime bien mieux un fondateur. L'un est un dieu, l'autre est un diable. Dites bien à votre mari que des 9 filles de mémoire, il sera le seul favori, si de fondé il a la gloire. Dis donc que j'aime tendrement, sera célèbre d'âge en âge. Et quand Didon fonda Carthage, c'est qu'elle avait beaucoup d'argent. Si le vainqueur de la Syrie avait eu pour surintendant et conseiller du Parlement, nous n'aurions point Alexandrie. Nos très sots aïeux autrefois ont fondé de pieux asiles.
pour mes moines de Saint-François, mais ils n'ont point fondé de ville. Envoyez-nous des amphions, sans quoi nos peines sont perdues. Et vers soi nous avons des rues, et nous n'avons point de maison. Sur la raison, sur la justice, sur les grâces, sur la douceur, je fonde aujourd'hui mon bonheur. Et vous êtes ma fondatrice. À Monsieur Sorin, de l'Académie française, sur ce que le général des Capucins avait agrégé l'auteur à l'ordre de Saint-François, en reconnaissance de quelques services qu'il avait rendus à ses moines. Il est vrai, je suis capucin. C'est sur quoi mon salut se fonde. Je ne veux pas, dans mon déclin, finir comme les gens du monde. Mon malheur est de n'avoir plus, dans mes nuits, ces bonnes fortunes, ces nobles grâces des élus, puis mes confrères si communes. Je ne suis point frère frappeur, confessant sur Luce ou sur Nice. Je ne porte point le cilice de Saint-Grisel, de Saint-Biard. J'achève doucement ma vie, je suis prêt à partir demain, en communiant de la main du bon curé de Mélanie. Dès que monsieur l'abbé Terré a su ma capucinerie, de mes biens il m'a délivré. Que servait-il dans l'autre vie? J'aime fort cet arrangement, il est leste et plein de prudence. Plût à Dieu qu'il en fit autant à tous les moines de la France. Quelle étrange idée est venue dans votre esprit sage, éclairé, que vos bontés l'ont égaré, que votre peine est perdue. À moi, chétif une statue, je serais d'orgueil enivré. L'ami Jean-Jacques a déclaré que c'était lui qu'elle était due. Il la demande avec éclat. L'univers, par reconnaissance, lui devait cette récompense. Mais l'univers est un ingrat. Si vous que je figurerai en beau marbre, d'après nature, lorsqu'à Paphos je reviendrai et que j'aurai la main plus sûre. Ah, si jamais de ma façon, de vos attraits on voit l'image, on sait comment Pygmalion traitait autrefois son ouvrage. L'amour, les plaisirs et l'ivresse respirent dans vos heureux chants. C'est parmi la vive jeunesse qu'Apollon se plut en tout temps. Les muses, ainsi que les belles, dédaignent les vœux d'un vieillard. En vain j'irai même après elles, et vous les fixez d'un regard. Elles cessent de me sourire, vos accords ont su les charmer. Eh bien, je vous cède ma lyre. Vos doigts sont faits pour l'animer.
en réponse à des vers que la Société de la Tolérance de Bordeaux lui avait envoyés. Vous voulez donc édifier un beau temple à la tolérance. Je prétends y sacrifier, c'est ma sainte de préférence. À vos maçons j'ai pu fournir des pierres pour cette entreprise. Les dévots s'en voulaient servir pour me lapider dans l'église. Mais je sais ce qu'ont ordonné les maximes de l'évangile. En bon chrétien j'ai pardonné, aux méchants comme à l'imbécile. À Madame Lulin, de Genève. Et quoi? Vous êtes étonné qu'au bout de 80 hivers, ma muse faible et surannée puisse encore fredonner des vers? Quelquefois un peu de verdure arrive sous les glaçons de nos champs. Elle console la nature, elle sèche en peu de temps. Un oiseau peut se faire entendre après la saison des beaux jours, mais sa voix n'a plus rien de tendre. Il ne chante plus ses amours. Et si je touche encore ma lyre, qui n'obéit plus à mes doigts, et si j'essaye encore ma voix, au moment même qu'elle expire, je veux, dans mes derniers adieux, disait Tibulle à son amant, attacher mes yeux sur tes yeux, te presser de ma main mourante. Et quand on sent qu'on va passer, quand l'âme fuit avec la vie, a-t-on des yeux pour voir des lits et des mains pour la caresser? En ce moment, chacun oublie tout ce qu'il a fait en santé. Quel mortel s'est jamais flatté d'un rendez-vous à l'agonie? Dit-lui elle-même à son tour, s'en va dans la nuit éternelle, en oubliant qu'elle fut belle et qu'elle a vécu pour l'amour. Nous naissons, nous vivons, bergère, nous mourons sans savoir comment. Chacun est parti du néant. Où va-t-il? Dieu le sait, ma chère. Les désagréments de la vieillesse. Ouais, je sais qu'il est doux de voir dans ces jardins ces beaux fruits incarnails de perses et d'épires, de savourer en paix la sève de ces vins et de manger ce qu'on admire. J'aime fort un faisan qu'à propos on rôtit, de ces perdreaux maillés le fumet seul m'attire. Mais je voudrais encore avoir de l'appétit. Sur le penchant fleuri de ces fraîches cascades, sur ces prés émaillés, dans ces sombres forêts, je voudrais bien danser avec quelques dryades, mais il faut avoir des jarrets. J'aime leurs yeux, leur taille et leur couleur vermeille, leurs chants harmonieux, leur sourire enchanteur. Mais il faudrait avoir des yeux et des oreilles. On doit se les cacher quand on n'a que son cœur. Vous serez comme moi quand vous aurez mon âge. Archevêques, abbés, empourprés cardinaux, princes, rois, fermiers généraux, chacun avec le temps devient tristement sage. Tous nos plaisirs n'ont qu'un moment. Hélas, quel est le cours et le but de la vie?
des fadaises et le néant. Ô Jupiter, tu fis en nous créant une froide plaisanterie. Au roi de Prusse, sur un buste en porcelaine fait à Berlin, représentant l'auteur et envoyé par Sa Majesté. Épictète au bord du tombeau a reçu ce présent des mains de Marc Aurèle. Il a dit: mon sort est trop beau, j'aurais vécu pour lui, je lui mourrai fidèle. Nous avons cultivé tous deux les mêmes arts et la même philosophie. Moi sujet, lui monarque et favori de Mars, et tous les deux parfois objets d'un peu d'envie. Il rendit plus d'un roi de ses exploits jaloux. Moi, je fus harcelé des gredins du Parnasse. Il eut des ennemis, il les dissipa tous, et la troupe des miens dans la fange coasse. Les cagots m'ont persécuté, les cagots à ses pieds frémissaient en silence. Lui sur le trône assis, moi dans l'obscurité, nous prêchâmes la tolérance. Nous adorions tous deux le Dieu de l'univers, car il en est un, quoi qu'on dise. Mais nous n'avions pas la sottise de le déshonorer par des cultes pervers. Nous irons tous les deux dans la céleste sphère, lui fort tard, moi bientôt. Il obtiendra, je crois, un trône auprès d'Achille et même auprès d'Homère. Et j'y vais demander un tabouret pour moi. Sur l'alliance renouvelée entre la France et les cantons helvétiques, juré dans l'église de Soleure. Quelle est dans ces lieux saints cette solennité des fiers enfants de la victoire? Ils marchent aux autels de la fidélité, de la valeur et de la gloire. Tel on vit ces héros qui, dans les champs d'Ivry, contre la Ligue à Rome et l'enfer, et sa rage, vengeait les droits du grand Henri et l'égalait dans son courage. C'est un Dieu bienfaisant, c'est un ange de paix qui vient renouveler cette auguste alliance. Je vois des jours nouveaux marqués par des bienfaits, par de plus douces mœurs et la même vaillance. On joint le caducée au bouclier de Mars, sous les auspices de Vergène. Ô monts helvétiens, vous êtes les remparts des beaux lieux qu'arrose la Seine. Les meilleurs citoyens sont les meilleurs guerriers. Ainsi, Philadelphie étonne l'Angleterre. Elle unit l'olive au laurier et défend son pays en condamnant la guerre. Si le ciel la permet, c'est pour la liberté. Dieu forma l'homme libre alors qu'il le fit naître. L'homme, émané des cieux par l'immortalité, n'eut que Dieu pour père et pour maître. On est libre en effet sous d'équitables lois. Et la félicité, s'il en est dans ce monde, est d'être en sûreté dans une paix profonde, avec de tels amis et le meilleur des rois.
Stance ou Catron, pour tenir lieu de ceux de Pibrac qui ont un peu vieilli. Tout annonce d'un Dieu l'éternelle existence. On ne peut le comprendre, on ne peut l'ignorer. La voix de l'univers annonce sa puissance, et la voix de nos cœurs dit qu'il faut l'adorer. Mortel, tout est pour votre usage. Dieu vous comble de ses présents. Ah, si vous êtes son image, soyez comme lui bienfaisant. Père, de vos enfants guidez le premier âge, ne forcez point leur goût, mais dirigez leurs pas, étudiez leurs mœurs, leurs talents, leur courage. On conduit la nature, on ne la change pas. Enfant, crains d'être ingrat, sois soumis, doux, sincère. Obéis si tu veux qu'on t'obéisse un jour. Vois ton Dieu dans ton Père. Un Dieu veut ton amour, que celui qui t'instruit te soit un nouveau Père. Qui s'élève trop s'avilit, de la vanité naît la honte. C'est par l'orgueil qu'on est petit, on est grand quand on le surmonte. Fuyez l'indolente paresse, c'est la rouille attachée aux plus brillants métaux. L'honneur, le plaisir même, est le fils des travaux. Le mépris et l'ennui sont nés de la mollesse. Ayez de l'ordre en tout. La carrière est aisée quand la règle conduit Thémis, Phébus et Mars. La règle austère et sûre est le fil de Thésée qui dirige l'esprit au dédale des arts. L'esprit fut en tout temps le fils de la nature. Il faut dans ses atours de la simplicité, ne lui donner jamais de trop grande parure. Quand on veut trop l'orner, on cache sa beauté. Soyez vrai, mais discret. Soyez ouvert, mais sage. Et, sans la prodiguer, aimez la vérité. Cachez-la sans duplicité. Osez la dire avec courage. Réprimez tout emportement. On se nuit alors qu'on offense, et l'on hâte son châtiment, quand on croit hâter sa vengeance. La politesse est à l'esprit, ce que la grâce est au visage. De la bonté du cœur, elle est la douce image, et c'est la bonté qu'on chérit. Le premier des plaisirs et la plus belle gloire, c'est de prodiguer les bienfaits. Si vous en répandez, perdez-en la mémoire. Si vous en recevez, publiez-le à jamais. La dispute est souvent funeste autant que vaine. Ces combats d'esprit, craignez de vous livrer. Le flambeau divin qui doit vous éclairer ne soit pas en vos mains le flambeau de la haine. De l'émulation, distinguez bien l'envie. L'un mène à la gloire et l'autre au déshonneur. L'une est l'aliment du génie et l'autre le poison du cœur. Par un humble maintien qu'on estime et qu'on aime, adoucissez l'aigreur de vos rivaux jaloux. Devant eux, rentrez en vous-même et ne parlez jamais de vous. Toutes les passions s'éteignent avec l'âge. L'amour propre ne meurt jamais. Ce flatteur est tyran, redoutez ses attraits et vivez avec lui sans être en esclavage.